Fish on. Fish on, guys. Fish on. Fish on. Uy. Lakas. Uy, uy. Ano to? La. Lakas. Grabe. Lakas. La. Guy, atras guy. La. Fish on. Grabe strike. Lakas. Ano to? Bila pa siya. Mahirap sabayan eh. Uy, atras lang guy. Lakas oh. Lakas oh. Grabe, tuloy-tuloy hila niya. Grabe. Punta ron. Lakas. Ano kaya to? Ayun na, tama na. Doon sa abante. Kaliwang mo lang konti, goy. Tuloy-tuloy oh. Grabe yung matak. Hila niya tayo. Nagbahatak lang ilang ano, bawi na naman. Pelagic siguro to. Pelagic to malamang. Sige lang, maba pa naman tali natin. Preno naman lang dyan. Uy. Laban pa siya, may last breath pa. Yun na. Ano yun? Puti. Ano to? Atras. Yellowfin. Parang yellowfin tuna. Yellowfin nga. Dugtot. Woo! Thank you Lord. Dugtot. Sabitan. Thank you Lord, dugtot. Thank you Lord. Fish secured. First fish of the day. Hawakan mo dyan buhati natin. Doon, pag ganun, dali Okay, let's go. Ang laki, mga master. Dalawa kami nagbuhat. Thank you Lord. Thank you. Talis na ngipin. Tidi mo Dugtot.